Molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Namhlanje uXolani Khumalo abambiza ngo-X neqela lakhe bavakashele iHillbrow apho kumnyama tsu. Indawo engahanjwa noba ngubani, kwapolisa kuthiwa ahlala ebuya nelize. Kodwa ke siyayazi amapolisa ayafunjathiswa kwezi ndawo. Bafikile ke bengalindelwanga, balaliswa wonke umntu until bade bafumana umnikazi wegaraji ebitshixiwe. Baye bambuza igama ke wathi ke ungu-Ebuka, ungowaseNigeria. Uvulile ke igaraji u-Ebuka lo ethi akazisebenzeli, usebenzela umntu othile. Kuthiwe ke makamxelele lo mntu lo, akafuni ukumxelela. Kodwa ke into efunyenweyo ke apho inyawupe nee-rocks nenye into athe yithayi. Kuthiwa ke makakhuphe nje ezinye, yonke into ekhoyo makayikhuphe. Kodwa ebengalu ke ebekhomba ke uba mabajonge phaa. Kuthe xa sekuthiwa makakhuphe ezininzi kwacaba hayi akafuni ukutsho uba ziphi. Kodwa ke uXolani unalaa language yakhe ayisebenzisayo avele athi don't worry. Phinde singamboni kodwa simbone umntu sebuya sele ekhomba. Naye ke ubuye uEbuka ekhomba kwiroof. Zakhutshwa ke apho ezinye ii-drugs. Enye igaraji bise-next door yona kwathiwa makayivule. Naye wathi hayi akazukwazi ukuyivula yona inomnikazi wayo. Umnikazi wayo wamkhomba, waphakanyiswa ke naye ibingowaseNigeria ke umntu wakhona. Kodwa uthe yena akanazo izitshixo zapha, kodwa yena into ayithengisayo ubutywala, akathengisi drugs. Kuthiwe makaxele uba zeziphi ii-drugs, wathi hayi akazazi, yena udila nje notywala kuphela. Baye bamka ke kodwa kude wavula ke naye ke kodwa kangakufunyanwa into ina-drugs ke kuye. Bemkile ke apho baya komnye ekuthiwe nguJoe. Apho ke bafike kukhona izinja ezakhe zankulu, ii-pit bulls. Bamxelela makazivalele. Noba ke ngoba bekuphethwe izibhamu waqonda uba izinja zakhe zingafa nofa, makavalele izinja qha angenise abantu. Joe ke kuthe ke yena xa kubuza uba ziphi zakhe ii-drugs, wathi naye xa ethetha inyani out of stock, yonke into yakhe seyithengiwe. Kwabuzwa ukuba uzithengisa ngamalini izinto zakhe, wathi zithengisa ngo-R30. Ngosuku uthengisa zibe ngaphi, wabala. Kodwa ke imali ayibalileyo ke u-X ide yafika ukuba inoba une-R4,010. Wabenixelela ukuba ngaba ingaphezulu loo mali kule 4,000 uzawufuneka azikhuphe athethe inyani uba kwenzekani, uthengisa ngamalini nezinto zakhe ngoba izobe ingabhalansi. Hayi ke uye wathi ke lo mfana yena afuthi nemali ayikho xa kuthiwa makaveze imali la ithengise ngayo. Wathi hayi ayikho imali ikubhuti wakhe. Kwathiwa ngubani ubhuti wakho? Khangamtsho ukuba ngubani, kodwa uthe akekho ukuwabo. Kwathiwa uhlala phi? Akamazi noba uhlala phi. Hayi ke naleyo yamothusa ke u-X. Wabe sesithi ku-X no, uzawuzikhupha ke ezi zikhoyo kusibonisa. Wathi yena azikho. U-X phinde wamthembisa futhi wathi no, uzungawari. Emveni koko ke uvele ke ubhutiza sengasethwelanga nesasinqwazi besithwele ke uJoe lo. Sele ephethe ipipe lo wecarpet, siyabona la khala pipe wecarpet ezikhupha pha, caba uzihlohla pha ngeke uyinake into ejuliweyo nje pha indawo nemdaka. Uyawazikhupha ke emveni koko naye ke baye bamthatha Ebuka lo, baye bamthatha noma basepolice station ke. Baqhubekile ke apho baya apho kuhlala khona kuthengiselwa amaphara khona. Hayi ke apho ayingumntu mntakabawo akulophara. In fact ke nowalahlekelwa ngumntu, umntu wakuwabo phaa ngamfumana. Akulo lady, akuyondedwa, kutyiwa inyawuphe. Abo bathengiselwayo ke bebesebebalekile ke, abo bathengisayo bebalekile but babakhomba kabanye amantombazana phaa. Babafumana ke kuthiwa ke mabakhuphe apho ke baye bazifihla khona izinto. Wajika ke oyi-1 ke caba ke nguye nowazi yonke into. Wathi ke mabaye xa bengena phakathi, yho, indawo ezifihlwa kuyo kuphakanyiswa into engathi sistena but ingathi yimatrasi inde. Xa uyiphakamisa kuloo ndawo le kugcwele itoilet. Ungenise izandla zakhe ke apho kwibhutiza wakhupha izinto ebezilapho. Kufihlwa nditsho endaweni enetoilet, kulapho kufunyenwe khona iimbumbulu zezibhamu ezikhulu, iinyawuphe, iirok, nazo neenaliti zokutofa, nayo yonke into ongayicinga eyi-drug, nentsangu ibifumaneka phaa. Baye babanjwa ke nabo enjani ezandleni. Into ethi nje balungiselela into bavele abo bafikileyo ngeke bade bafake izandla zabo phaa, but ke baye bamfakisa yena lo wazikhupha ke.
Ukhona ke naye walapha eSouth Africa beye wafumaneka naye othe uyathengisa nokuzithenga emntwini ke kodwa ifamily yakhe kufikwe izinto zakhe izifihlile kunoba mhlambi ke baphila ngale mali ye-drugs. Udadewabo kokugijime eyomthathela ke izinto uye wacela into yoba yena angafakwa kule nto wabe sithi ubhuti wakhe no awukho kule nto wena zikhuphe qhapha kuloo ndawo nizibeke kuyo. So babezifihlile kuthe u-ex uya-understand ngoba bazama uprotector ubrother wabo naye. So ke u-ex ke neqela lakhe bathe basazawubuya kulaa Hillbrow bakagqibi ininzi into eyenziwa phaa. Yena ke uthe usebenzisana ne-law enforcement so but uthe ngabantu abawaziyo kumsebenzi wabo ke abayana. Asazi ke noba abazude babe bayalimala na. So siyathemba into yoba u-ex lo uzawuqhubeka aprotectwe because ubomi bakhe bu-at risk. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.